الأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحان. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chers frères et sœurs, kom enn rapel de sa ki nou finn pran semenn pase, kan nou pe dir parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se Al-Khabir, se le nom ki nou ti pran ansam, apre avwar ki nou finn pran Al-Latif, de nom ki mars ansam, Khabir, Latif. Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone, atraver sa nom la, ki ofet li gagn bann linformasion, me pou nou pli konpran li, kouma nou ti pran semenn pase, an premie nou ti pran so signifikasion dan langaz arab, ki li ve dir lakonesans, ve dir konn enn kiksoz. Kouma nou ti dir, Allah subhanahu wa ta'ala, chers frères et sœurs, dan 45 plas dan Koran, li fer nou kone li ena sa nom la, Al-Khabir. Ki so signifikasion, ki so meaning, kan nou pe dir Allah subhanahu wa ta'ala, se limem Al-Khabir? Kouma Imam As-Sa'di rahimahullah li dir, selwi ki par so konesans, par so bann kalite ki ena, li gagn linformasion la san ki li bizin kikenn. Wi, chers frères et sœurs, kouma nou ti dir, ki ofet mo'nn gagn linformasion, entel inn dir mwa, mo'nn tann dan radio, mo'nn lir lor lagazet, koumsa ki mo'nn gagn sa linformasion la. Me li, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa bizin tousala. Li, Allah subhanahu wa ta'ala, bann kalite ki ena, ninport ki aksion ki pase, li fini gagn linformasion konsernan sa aksion la. Lefe ki sa fer lor enn selwi ki ena iman, lapersonn li bizin kone ki Allah subhanahu wa ta'ala li gagn nouvel tou kiksoz ki pase. Pran li bien, chers frères et sœurs, tou kiksoz ki pase lor later, Allah subhanahu wa ta'ala gagn sa nouvel la. Par so konesans, par li'nn trouve, par li'nn tande, me et sir ki sa linformasion la inn fini ariv lor setiem siel kot Allah subhanahu wa ta'ala. Pena okenn dout ladan. Lefe ki sa fer lor iman enn krwayan, chers frères et sœurs, se ki nou bizin kone ki mem dezobeisans ki sa dimoun la pe fer, Allah subhanahu wa ta'ala kone. Kouma limem li fer nou kone dan soura 17, soura Al-Isra, "وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا." Li sifi pese enn serviter, Allah subhanahu wa ta'ala li khabir, li'nn fini gagn sa nouvel la. Basira, parski li'nn trouv li. Li'nn trouv sa serviter la, sa dezobeisans ki pe fer la. Parey koumsa mem, chers frères et sœurs, Allah subhanahu wa ta'ala li servi sa nom la pou motiv nou, pou nou fer bann bonn aksion, pou nou gagn taqwa. Semenn pase, nou ti amenn lexanp kot Allah subhanahu wa ta'ala, kan li pe dir nou, par exanp, "وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله بما تعملون خبيرا." Si to ena taqwa e si to ena bann bon kalite, vedir to pe fer hasan, to pe fer bann bonn aksion, ek to ena taqwa, sertennman Allah subhanahu wa ta'ala, sa ki to pe fer, li ena tout linformasion. Li kone sa ki to pe fer. Allah subhanahu wa ta'ala, li servi sa nom la, chers frères et sœurs, pou fer nou konn avek tout sertitid ki ena konesans lor lefitir. Kouma nou ti site ladernie fwa, alafin soura Luqman, kan Allah subhanahu wa ta'ala koz konsernan ilmul ghaib, vedir konesans dan lefitir, apre avwar ki li finn sit sa sink kiksoz la, vedir zour qiyama, kan lapli pou tonbe dan vant enn mama, enn dimoun lor ki later pou mor, enn dimoun demin ki li pou fer, Allah subhanahu wa ta'ala li terminn sa ayat la par li amenn de parmi so bann nom, e ladan li amenn enn, se Al-Khabir, e alafin, rapel ki nou ti amene, chers frères et sœurs, Allah subhanahu wa ta'ala li servi sa nom la pou fer enn selwi ki ena iman kone ki ofet se ver limem ki to ena pou al rann kont. Se ver limem li, Al-Khabir, ki demin nou ena pou al rann kont. An dot mo, si nou ena enn Rab ki Al-Khabir, vedir tou nouvel, tou linformasion li ena. Li pa bizin enn kikenn vinn temwin. Li pa pou bizin enn kikenn vinn donn so temwagnaz, "O Allah, pa li ki'nn fer sa, o Allah, mwa ki'nn ed li fer sa." Non. Allah subhanahu wa ta'ala, li konn alinteryer, li konn alexteryer. Si nou ena enn ziz koumsa devan nou, ser frer, ser, eski pou ena kit inzistis? Eski pou ena kit inzistis? Ser frer, ser, semenn pase, nou ti koumans le nom Al-Halim. Kouma nou ti dir, se enn de bann nom ki, wi, posib, li pli lwin avek nou, lor tande, lor servi. Me selman kan nou get so signifikasion, nou pou trouv se enn de bann nom ki, ofet, 24/7 li avek nou dan nou lavi toulezour. An premie, nou ti get so signifikasion dan langaz arab, Al-Hilm avek enn kasra, li vedir lapasians, laperseverans. Se lekontrer de bet, vedir enn kikenn li bet, lintelizans. Al-Hulm, li vedir rev. Se enn mo arab ki nou servi pou definir rev. Ser frer, ser, tousala, sete semenn pase, nou ti site, nou ti amenn so pliryel Ahlam. Answit, nou finn get so mansion dan Koran, sa nom la Al-Halim, Allah subhanahu wa ta'ala sit li 11 fwa dan Koran. Lexanp ki nou ti amene, se dan Souratul Baqara, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Qalu ma'rufun wa khayrun min sadaqatin yatba'uha adha, wallahu ghaniyyun halim." Enn bon parol li meyer, enn bon parol ek pardon li meyer ki enn sadaqa, ki answit to reprose sa ki to finn fer. Allah subhanahu wa ta'ala, li terminn sa ayat la par li dir li Ghani, vedir li ris, li pa atann nanye depi nou, ek li Halim, vedir bazan lor sa aksion la, Allah pa prese pou trap sa dimoun la. Ser frer, ser, nou ti get sa nom la, antan ki enn nom Allah subhanahu wa ta'ala, se kouma enn de bann savan finn dir, selwi ki ena pasians, li pa presipit pinision lor so bann serviter pou zot pese. Wi, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala, li ena sa kalite la dan li. Ki kalite? Kan enn serviter fer pese, Allah subhanahu wa ta'ala pa prese pou trap li. Li donn li sa sans la, kapav li pou repantir. Allah subhanahu wa ta'ala donn li sa dele la. Atansion demin li, atansion demin li repantir, li retourn ver Allah. Allah subhanahu wa ta'ala pa presipit so pinision. Ou parey koumsa mem, kouma enn de bann savan, Imam Al-Asbahani, li dir, Al-Halim, pou bann ki dezobeir li. Pou bann ki dezobeir li, Allah subhanahu wa ta'ala, kar si li ti oule, li ti pou trap zot a linstan, toutswit kouma zot fer pese. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li retard li. Li pa'nn retard li, eksepte, ser frer, ser, sa Rab la ena sa kalite la dan li. Sa Rab la, li Al-Halim. An dot mo, li kapav pran sanksion, wi, non? Nou dir bien, ser frer, ser, nou pa pe dir sabr. Sabr, se lapasians. Lapasians, se kwa? Se kan enn kiksoz mo pa kapav fer nanye. Mo pran pasians alor. Enn kikenn inn mor dan mo fami. Mo vinn avek li, dimoun vinn avek mwa, ki pou dir mwa, pran pasians. Kifer, eski mo kapav refer li vinn vivan? Mo pa kapav fer nanye, li'nn mor aster. Inn ariv mwa enn maler. Tou dimoun ki pou dir mwa, pran pasians, parski to pa pou kapav fer nanye. Me Allah subhanahu wa ta'ala, nou pa pe koz lor pasians, sabr, me nou pe dir Al-Halim, parski sa Rab la, li kapav pran sanksion. Li kapav pran sanksion, ser frer, ser, me selman li kontign retard sa insan la, malgre ki aksion ki li pe fer. Ser frer, ser, kouma nou ti dir semenn pase, pou azordi, inshallah, nou pou koumans par lefe ki sa fer lor nou iman. Kan nou kone Allah subhanahu wa ta'ala, li ena le nom Al-Halim. Al-Halim, nou finn pran li dan langaz arab, vedir se enn kikenn ki, mem kan nou pran li dan nom Allah subhanahu wa ta'ala, vedir sa Rab la, mem serviter la finn dezobeir li, li retard so pinision, li pa presipit pinision la lor li. Atansion, demin sa serviter la demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon. Ser frer, ser, mwa, enn selwi ki ena iman, kouma mo viv avek sa nom la? Enn se, mo bizin ena sertitid ki Allah subhanahu wa ta'ala ena sa kalite la dan li, Al-Halim. Mo bizin ena sertitid. Ki nou pe rod dir par ena sertitid? Ser frer, ser, demin, dan nou lavi toulezour, nou trouv enn dimoun pe res fer dominer. Nou trouv li pe res fer dominer. Me selman ki nou pou dir, Allah pa trap li, be sa Rab la, li pa koumsa. Sa Rab la pa lakoz mo pe trouv sa dominasion la devan mwa, vedir li bizin trap sa dimoun la. Sa Rab la pa lakoz mwa mo pe sagrin sa dimoun ki pe sibir dominasion la, sa Rab la bizin trap lot la la. Non. Sa Rab la, li Al-Halim. An dot mo, li kapav les dimoun la fer so dominer. Pa par inzistis sa. Demin, Allah subhanahu wa ta'ala kone kouma li pou fer pou li fer li retourn sa kiksoz la. Me selman, Allah subhanahu wa ta'ala pe atann. Atansion, demin li demann mwa pardon. Atansion, demin li demann mwa pardon. Konbien lexanp nou finn trouve koumsa, ser frer, ser? Ki ofet nou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala li les sa dimoun la kontigne, kontigne, kontigne. Ki fer? Atansion ki demin sa dimoun la, li retourn ver Lislam. Li retourn ver so Kreater. Li retourn ver pardon Allah subhanahu wa ta'ala. Ser frer, ser, parmi bann lefe ki sa fer lor nou iman, se ki nou bizin et sir ki mem Allah subhanahu wa ta'ala li Al-Halim, sa pa vedir ki li inkapab. Lakoz sa li gagn sa nom la. Kifer? Parski li, Allah subhanahu wa ta'ala, li ena kapasite pran sanksion la, wi non? Li ena sa kapasite la. Ser frer, ser, pran li lor noumem. Kan nou fini dezobeir Allah, eski li ti tro fasil sa Rab la net pini nou anplas? Li fer nou touse par enn maler? Me selman li pa fer li. Donk, sa ki nou bizin konpran, se kwa? Se ki sa Rab la, li ena sa nom la, se sa nom la ki, sa kalite la ki fer li retard konsekans de nou bann pese lor nou. E non pa nou panse ki, be, tousel dan lakaz mo'nn fer sa, Allah pou trap mwa lakoz sa. Pa pans sa koumsa. Pa pans sa koumsa. Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan Sourah Fatir, ayat nimero 44, "أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة." Allah subhanahu wa ta'ala dir, be zot pa'nn vire lor later? Zot pa finn get bann ki ti avan zot, أشد منهم قوة, li ti boukou pli for ki zot. Bann la ti boukou pli for ki nou, ser frer. Ki li swa par lintelizans, ki li swa fizikman. Nou imazinn nou enn pep saleh. Kalite ki zot ti ena, zot aranz zot lakaz dan montagn. Montagn. Imazinn nou, mo pran marto, sizo, mo koumans tape. Mo tape pa pou mo fer zis enn form la, mo pou fer mo lakaz andan. Vedir kan ou rant dan sa montagn la, ou pou gagn so lasam dormi, ou pou gagn so salon, ou pou gagn so latab, so sez, pa pans pou rise parski li an beton sa. Li an montagn sa, ros sa. Bann la aranz zot lakaz koumsa. Be kalite kouraz bizin sa. Ki pe al skilte zis enn ti pie, pe al skilte enn ti kiksoz la, zot fer zot lakaz koumsa. Pa enn dimoun, pa de dimoun, pep la net ti koumsa. Ki kalite kouraz zot ti ena? Ki kalite lintelizans zot ti ena? Ki kan zot pe fer sa lakaz la, zot pe fer sime lantre, sime sorti tou. Sa nou finn pran enn sel. Me selman sa bann la, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "وما كان الله ليعجزه من شيء." Be, pena nanye ki ofet kapav etonn Allah. Zot pe aranz sa, be, pena nanye etonnman ladan. Allah subhanahu wa ta'ala, get kouma li amenn sa. Be, pena nanye ki etonn Allah. Nou, aster kan nou pe reflesi, nou pe get sa lakaz ki bann la inn aranze la, e ser frer, ser, nou dir bien, Madian, ziska aster la, li ankor prezan sa plas la. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe vini ek so bann konpagnon, kan inn ariv sa plas la, li dir zot, "Fer vit nou ale, pa arete lor la, parski se enn plas ki malediksion Allah finn desann." Malerezman, ena fer sa vinn enn plas touristik. Me enn plas ki malediksion Allah finn desann, pa vinn plas touristik. Me selman si nou gagn foto letan nou pe get li, be letan nou reflesi, ser frer, ser, nou pe get kolonn deor, zot lakaz ti koumsa kan ou vini, nou trouv so, kouma nou dir, nou balkon, nou trouv zot, tousala ena. Sa plas la vivan azordi, dan lenor Larabi. Sa plas la, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وما كان الله ليعجزه من شيء." Me pena nanye ki etonn Allah. Nou, nou pe etone, nou pe trouv zot kapasite, zot kouraz, zot lintelizans koumsa. Allah subhanahu wa ta'ala dir, pena nanye ki etonn li. E li kontigne kot sa, "في السماوات ولا في الأرض." Ki li swa lor lesiel, ki li swa lor later, be pena nanye ki etonn Allah. Pena nanye. E get kouma li terminn sa ayat la, li dir, "إنه كان عليما." Sertennman Allah subhanahu wa ta'ala, li alim, li konn tou, قديرا, qadir, e li ena lafors, kapasite lor tou. Get kouma li explik nou sa. Donk, ser frer, ser, fodre pa mo panse demin kan enn kikenn inn dezobeir Allah, kan li pe kontign so domine, nou panse, be, sa kapav, be ki sa kapav? Allah pa, zis Allah pa pe prese ar li. Me si sa Rab la oule trap li, li koulote azame lor so lili. Si Allah subhanahu wa ta'ala oule atrap li, ser frer, ser, kot li ete, li bouz fix, li pa bouz ditou. Sa si sa Rab la oule trap li. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li pa koumsa. Li atann sa dimoun la kontign so lavi. Atansion ki demin, li repantir. Parmi lefe ki sa fer lor nou, ser frer, ser, se ki Allah subhanahu wa ta'ala, li Halim, malgre ki li konn tou. Malgre ki li konn tou. Get kan nou pe dir konn tou, a ki nivo? Dan Soura 33, Soura Al-Ahzab, ayat 51, sa ki avek nou, se lafin sa ayat la. Wallahu ya'lamu ma fi qulubikum. Allah konn ki ena dan nou leker. Sa move panse ki mo pe fer la, la. Demin mo pou al fer sa. Demin vedir mo pou al dezobeir Allah. Nou pa pou dir li dezobeisans, me nou pou dir demin mo pou al fer sa. Letan mo gete Magrib, Esha, mo pe plonze. Letan mo gete kouma fini, koz zour tini mo somey, parski ena enn match 11 er. Mo'nn fini fer sa lintansion la, la mwa. Allah kone mo'nn fini fer sa. Me selman, Allah subhanahu wa ta'ala trap mwa, ser frer. La si pa trap mwa. La osi li pa trap mwa. Ki li atann? Li atann sa dimoun la fini fer sa. Li al tom dan sa dezobeisans la. Answit, Rab la atann. Tansion, li demann mwa pardon. Ziska sa, sa Rab la atann, ser frer. Konpran, Al-Halim, se kisannla? Li kone sa dimoun la, ofet, kan pe rant lakaz la, li pe al dezobeir li, li pou servi kas ki Allah inn donn li, li pou servi lasante ki Allah inn donn li, li pou servi kouraz ki Allah inn donn li, li pou servi lakaz ki Allah inn donn li, li servi tousala, li al dezobeir Allah. Depi kan li'nn plan sa la? Ou kone depi kan li'nn plan sa? Depi kelke zour de sela, depi kelke, ti fini dir, lafin desam, inshallah nou pou al kanpe. Li kone li dan kanpe la, pa pou ena namaz laba. Li kone li, dan kanpe la pou lindesans. Li kone li, li'nn fini fer sa lintansion la depi azordi la li. Me selman sa Rab la ki fer? La osi li les li ale? Wi, ser frer. Sa se prinsip Allah. Ki fer, atansion, letan li fini fer sa dezobeisans la, li retourne, li repantir. Pou pardonn li, pou pardonn li. Get Allah subhanahu wa ta'ala so prinsip, ser frer, ser. Fodre pa nou panse ki Allah subhanahu wa ta'ala kan retard nou, pe donn nou sa sans la, be, pena be nanye. Avan to fer lintansion, kan to pe pans pou to al fer sa, sa Rab la kone ki ena dan nou leker. Li konn ki nou pe mizote, ki nou pe rod al fer. Ha, sa Rab la deza kone, ser frer, ser. Nou kontigne, ser frer, ser, pou nou dir, pena personn ki pli pasian ki Allah subhanahu wa ta'ala lor tann bann ditour. Wi, kan nou get hadith ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Laysa ahadun aw laysa shay'un asbaru ala adha sami'ahu min Allah." Pena personn, pena personn, ser frer, ser, ki ofet, letan nou gete, li ena plis pasians lor dimal ki li tande. Pena personn. Ki fer, "Innahum la yad'una lahu walada." Ofet, se enn hadith ki nou finn amene kan nou ti koz lor rizq. Zot dir ki Allah ena garson. "Wa innahu la yu'afihim wa yarzuquhum." E li, Allah subhanahu wa ta'ala, ki li fer? Li kontign gard zot dan bonn sante, li kontign donn zot zot rizq. Zot dir Allah ena garson. Kan zot pe dir sa, Allah pe tann zot, wi, non? Allah pe tann zot. Li ti kapav trap zot pou sa, wi, non? Li ti kapav trape, me selman li pa fer li. E an retour, ki li fer, ser frer, ser? Li kontign gard zot dan bonn sante. An retour, ki li fer, ser frer, ser? Li kontign donn zot zot rizq. Sa Al-Halim, sa. Sa se Al-Halim. Kalite dou li ete sa Rab la. Ki kalite sa Rab la, vreman li dou anver so bann kreatir. Nou pa pe koz anver enn selwi ki ena iman. Zot pe dir li ena garson, zot pe met asosie avek li, e li tann zot, li pe trouv zot pe dir sa. Li pini zot deswit? Non. Allah subhanahu wa ta'ala ki fer? An retour, li donn zot zot manze. An retour, li gard zot an bonn sante. Ki fer, ser frer, ser, kan nou get dan Soura Nahl, Soura 16, ayat 61, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Walaw yu'akhidhullahu an-nasa bi dhulmihim." Si zis Allah ti trap bann dimoun pou zulm, pou pese ki zot fer, "ma taraka alayha min dabba." Pa ti pou ena okenn dimoun, okenn zanimo ki res lor sa later la. Eski sa ayat la fos? Ser frer, ser, pran li azordi, laz ki nou'nn arive. Sak pese ki nou ti fer, Allah trap nou. Li anlev enn faver sak li'nn donn nou. Zordi ki ti pou reste avek nou? Nou pe koz zordi, be konbien lane nou ti bizin fini anplis lor later? Get sa Rab la kouma inn met li. Get sa Rab la kouma inn met li. Si zis Allah ti trap sak dimoun pou bann pese ki zot fer, pa ti pou ena okenn dabba, pa ti pou ena okenn kreatir ki reste lor sa later la. "Walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma." Me selman sa Rab la, li retard li pou enn dele preskri. Li kone, Allah subhanahu wa ta'ala kone. Kout ke kout, ena enn zour ki apel zour Qiyama, to pou bizin retourne. Kot to pou ale alor? Kot to pou ale? Pou trap twa deswit, pa pou trap twa deswit, be kot to pou ale? Pou bizin ena enn limit pou twa. Ser frer, ser, parmi bann lefe ki sa fer, se kan nou get dan Soura Kahf. Get Allah subhanahu wa ta'ala kouma li amenn sa bout la avan ki li fer nou konn konsernan dele. Li dir, "Wa rabbukal ghafuru dhur rahma." To Rab li Al-Ghafour. Li pardoner. Dhur Rahma, li enn pardoner ki posed pitie. Answit, li dir, "Law yu'akhidhuhum bima kasabu la'ajjala lahumul adhab." Si li ti bizin atrap zot pou bann kiksoz ki zot finn fer, be toutswit li ti pou pini zot. Me selman sa Rab la ki fer, "Bal lahum maw'idun." Me li finn met enn randevou. Lakoz sa li pa prese? Parski sa pardon, sa pitie ki li ena la, li pa prese pou trap sa dimoun la. Li pa prese pou trap sa pep la. Me malgre sa, li pa'nn kit laport la ouver selman. Li pa'nn kit laport la ouver. Ki li dir, "Bal lahum maw'id." Zot ena enn zour, zot ena enn bus stop, zot ena enn lagar, zot ena enn maw'id, enn randevou. Sa zour la, sannla la, si to'nn fer, pa pou les twa ale. Me la, to ankor ena sans. Me la, mo ankor ena sans. Ki sans mo ena? Mo ankor ena sans pou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. E alafin, ser frer, ser, alafin lor sa non la, se enn de bann kalite ki Allah subhanahu wa ta'ala kontan nou ena, Al-Halim. Se enn de bann kalite ki Allah subhanahu wa ta'ala kontan nou ena. Vedir nou ena kapasite trap enn dimoun pou erer ki li'nn fer. Me selman ki nou fer, nou pardonn, pa refer sa ankor, hein. Enn kout, de kout, trwaziem kout, de kout, bann leswa, trwaziem kout, non. Aster, non, okontrer, le trwaziem kout, kot to pasians fini la, la mem pasians la bizin koumanse. Le trwaziem kout, kot pasians la fini, ofet pa apel pasians lerla, parski to pe dir li fini. Ofet, se la mem ki to bizin koumanse. Se la mem, ser frer, ser, ki ofet, nou pa dir, bon, aster mo'nn fini, mo pran sa avek twa. Non, se enn de bann kalite ki Allah subhanahu wa ta'ala atann. Lexanp ki nou site la dernie fwa, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan sa anz la vinn avek li, dir li, "O Muhammad, si to donn mwa lord, mo pran sa montagn la, mo zwenn toulede ansam, nou fini sa pep ki ena la." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki dir? So disan pe koule, ser frer. Kan disan pe koule, pe gagn gidi-gidi sa? So disan pe koule sa ler la. Li kapav reazir, wi, non? Me non, li enn profet. Me non, li enn lexanp pou nou. Non, parski, atansion, Allah tir dan zot zenerasion. Leprofet mem pa pou la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa pou la, me selman li kontign gard sa vizion la. Atansion, dan zot zenerasion ki vinn apre, gagn enn kikenn ki dir la ilaha illallah ladan. Lezot kontign reste alor. Lezot kontign reste. Ser frer, ser, sa, se pa enn prinsip de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Me nou, kouma nou dir, kouma nou gagn dan porte, ti a manze. Non, sa, pa kapav donn li sans la. Kifer? Allah subhanahu wa ta'ala, dan sourat Tawba, ser frer, ser, kan li pe koz lor Ibrahim alayhi salam, "Wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah." Sertennman, pardon ki Ibrahim alayhi salam pe demann pou so papa, se zis enn promes ki li finn fer a li. "Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minh." E kan Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li kone, "O Ibrahim, se enn lennmi d'Allah sa. Se enn lennmi d'Allah." Allah subhanahu wa ta'ala par ki li terminn sa. Me avan nou get sa, ser frer, ser, malgre li fini ekrir, nou fini lir li, pran li bien. Ibrahim alayhi salam avek so papa, sete kisannla? Enn profet, enn adorater idol. De extrem la. De extrem kote din, me kote relasion. Kote relasion, kan Ibrahim alayhi salam vinn avek so papa, li dir li, "Ya abati, o mo papa." Sa kote relasion. Kote relasion, sete so papa, inn grandi li. Sete so papa, linn viv avek li. So papa sa, ser frer. So papa, lakoz sa li pe vinn avek so papa, li dir li, "O mo papa, pa ador enn kikenn ki pa tande, ki pa trouve, ki pa kapav profit twa. O mo papa, o mo papa." Li pe koze mem. Abati se mo pli dou ki enn zanfan kapav adres avek so papa. Ibrahim alayhi salam pe koz avek so papa. Kan so papa pa reponn li mem, li dir li, "O Ibrahim, mo pou repous twa." Li dir, "Sa astaghfiru laka Rabbi." Li dir, "O papa, to pous mwa, o Allah, o papa, mo demann Allah pardon pou twa." Ki kalite li pe gard lespwar lor sa papa la? Ki kalite li pe gard lespwar lor so papa? Ser frer, ser, mwa, mo papa azir koumsa avek mwa, mo dir li, "Pa, be to'nn mor pou mwa apartir zordi." Fini. Gran garson. Li les li pouse aster. Isi, so papa pe pous li. Li dir, "O papa, to pe dir mwa sa. O papa, mo demann Allah pardon pou twa." Nou kone ki li pe dir so papa la? Vedir li ankor pe gard sa lespwar, demin li pou trouv so papa. Me kan Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "O Ibrahim, se enn lennmi d'Allah." Allah subhanahu wa ta'ala terminn sa ayat la par li dir, "Inna Ibrahim la awwabun halim." Sertennman li, Ibrahim alayhi salam, li enn kikenn ki awwah, vedir li pe konpran ki'nn arive, halim, li pa revandike, li pa pous so vanzans, non. Li aksepte, mo papa inn ariv sa, Ok, li soumet trankil. Li soumet trankil. Cher frères et sœurs, si ofet la, pou le moman, nou get so tradiksion an angle, nou trouv inn ekrir patient, pasians. Se pou sa nou dir bien, ant parantez, meyer langaz pou konpran arab, se an arab. Apartir de la, sakenn parmi nou pran nou responsabilite. Nou dir bien, cher frères et sœurs, meyer langaz pou nou konpran langaz arab, se an arab limem, e non pa an angle, an franse, an kreol. Si nou get lexanp ki devan nou, Halim ki vedir? Eski Halim vedir pasian? Si Halim vedir pasian, be Sabir ki vedir alor? Sabara yasbiru. Nou trouv li pasian. Be de mo pou amenn le mem signifikasion? Non, cher frères et sœurs. Donk, nou dir bien, Allah subhanahu wa ta'ala, li terminn sa ayat la pou fer nou kone Ibrahim alayhi salam ena sa kalite la, e le tou, cher frères et sœurs, kone si par lord Allah, demin nou devlop sa kalite la dan nou. Nou dir bien, devlop kalite la par demann Allah e nou fer zefor. Ariv sa ki ariv, non, ale, ok, ta, mo konpran. Bann la ki pou dir, to mouton, pa fer nanye, dir mwa mouton, vinn tir lalenn. Me selman, mo pa pe fer sa eksepte parski se enn kalite ki mo pe atann demin. Dan Sourah Saffat, ayat 101, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fabasharnahu bi ghulamin halim." Demin mo zanfan osi gagn sa kalite la. Ibrahim alayhi salam finn gagn sa kalite la, cher frères et sœurs, Allah subhanahu wa ta'ala kan donn li enn zanfan. Ki kalite zanfan li donn li? "Fabasharnahu bi ghulamin halim." Avan mem ki zanfan la pran nesans, Allah subhanahu wa ta'ala donn li kalite ki so papa ti ena. Get sa leson la kot vini, cher frère. Oh, donk, demin mo oule mo zanfan ena sa kalite la, cher frères et sœurs, ki mo fer? Mo zis explik li, bon, finn manier demin papa trouv twa koumsa. Be twa pa. Be twa, mo trouv twa inpe sof vit. Be twa pa, mo trouv kan nou lor sime koumsa, kouma ariv enn kikenn fer erer, to sofe vit. Be kouma to pe dir mwa ena sa kalite la? Kan tandi ki dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala inn montre nou, li finn fer nou kone ki Ibrahim alayhi salam ti ena sa kalite la, answit li pa'nn fer nou kone Ismail alayhi salam ena sa kalite la. Avan Ismail alayhi salam ne, Allah subhanahu wa ta'ala ki fer nou kone li pou ena sa kalite la dan li. Be kouma li pou gagn sa alor? Parski sete enn kalite ki so papa ti ena. Cher frères et sœurs, sa sete terminezon leson ki ti avek nou depi semenn pase. Pou azordi, le nom ki avek nou, cher frères et sœurs, Al-Azim. Nou dir bien, kan nou pou ekrir li, nou pou bizin ekrir li dan sa fason la, me kan nou get li an arab, se dan sa fason la ki li vini. Al-Azim. Alif lam, ghain, dhe, ye, mim. Al-Azim. Parey kouma tou bann nom kan nou abitie pran, an premie, cher frères et sœurs, pran sa nom la, nou detay li, nou koup li, nou kas li, pou nou konpran li dan langaz arab. Premie kiksoz ki nou fer, nou tir so alif lam. Nou tir so alif lam. Answit, deziem kiksoz, nou tir sa ye la. Parey kouma dan Latif, nou travay zis avek trwa let radikal. Parey kouma Khabir, nou travay zis avek trwa let radikal. Parey kouma Halim, nou tir ye la, nou travay avek zis trwa let radikal. Parey koumsa mem Al-Azim, nou tir sa ye la, nou travay zis avek ra dhamma. So signifikasion dan langaz arab, se le kontrer de peti. Me lakel ki vinn le kontrer de peti, se al-izam. Se le kontrer de peti, vedir gran. Me selman kifer nou pa'nn dir gran direkteman? Enn kikenn kapav dir mwa, dan plas nou ekrir sa, ti kapav ekrir gran direkteman. Non. Parski isi, al-izam, se enn mo kan nou pe dir gran, cher frères et sœurs, li kontign grandi. Vedir so formasion li, li sanze. Sa, se sa mo la ki nou servi. Parski le kontrer de peti, nou kapav gagn kabir. Nou pa dir Allahu Akbar, Allah limem pli gran, nou pa pe koz lor sa enn gran la la. Dayer, inshallah, nou vinn avek so diferans. Me sa ki avek nou, al-izam, se le kontrer de peti, vedir enn kiksoz ki, au fur et à mesure, li grandi. Pli gran lexanp pou nou konpran li dan signifikasion langaz arab mem, cher frères et sœurs, kan mo get dan Koran, dan Sourah Mu'minun, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor kreasion insan, kan li pe dir, "Wa laqad khalaqnal insan", sertennman nou finn kre sa insan la. Kan li finn koz lor sa gout delo la, li finn koz lor sa kayo de san la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, answit nou finn fer li vinn izama lahma, izam. Izam ki vedir? Izam vedir lezo, laviann. Lahma. Me sa lezo la ki'nn arive, pran sa insan la, ki li ti ete? Li ti enn gout delo. Li vinn enn kayo disan. Li vinn enn bout laviann. Sa laviann la, li gagn lezo. Be lezo la ki ete? Li kontign res tipti kan li pran nesans ziska 10 an? Oubien lezo la, ofiramezir ki li fer? Li grandi. Konpatibilite avek sa dimoun la. Li grandi, ser frer. Sa lezo ki dan nou lekor la, si dimoun la pe vinn pli gran, so lezo kontigne, wi, non? So lezo kontigne. Me ki mo ki nou servi dan langaz arab? Rizom. Rizom. An dot mo, se enn kiksoz ki li kontign grandi. Pa li grandi, aret lamem. Non. Tan ki ou servi sa mo la, kone se enn kiksoz ki pou kontign grandi. Parey koumsa mem, ser frer, ser, azzama. Deziem signifikasion, se azzama. Dan langaz arab, li vedir se fer vinn gran. Mo anvi fer enn kiksoz vinn gran, mo servi sa mo la an arab. Azzama yuazzimu. E dayer, alafin hadith la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amenn sa mo la dan sa fason la. Me sa ki avek nou, ser frer, ser, se ki dan langaz arab, mo kone ki al-izam, se lekontrer de peti. Me ki peti isi nou pe dir, so lekontrer se kwa? Se enn kiksoz ki pou kontign pran form, li pou kontign grandi. Answit, azzama, fer vinn gran. Be kot nou gagn sa nom la? Kot nou gagn sa nom la? Nou, nou asize, nou panse, be ki nom to kapav donn Allah? Be, zame. Kouma nou dir depi ledebi, nou pa amenn enn nom, eksepte ki nou bizin dir kot sa li site dan ayat Koran. Kouma nou kapav konn Allah, ser frer? Eksepte limem li, Rabbul Alamin, li finn dekrir li. Enn sahaba vinn ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam e li dir li, Ya Rasoulallah, ki pli gran ayat ki ena dan Koran? Ki pli gran ayat ki ena dan Koran? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, pli gran ayat ki ena dan Koran, se Ayatul Kursi. Soura 2, Souratul Baqara, ayat 255. Kifer li enn pli gran ayat? Parski sel ayat dan Koran ki pran depi lekoumansman Allah, li fini par deskripsion konsernan Allah. Si nou pran sa ayat la, ser frer, ser, li pe dekrir nou kisannla? Li pe dekrir nou, nou Kreater. Li pe dekrir nou Allah subhanahu wa ta'ala. Ki pli gran ayat ki enn ayat ki pe dekrir konsernan Lekreater? Ki pli gran ayat? Me sa ki avek nou ladan, se kwa, ser frer, ser? Se sa ayat la par ki li termine. Wa huwa al-aliyyu al-azim. Wa huwa, e li. Sa huwa la retourn ver kisannla? Par sa premie mo ki inn mansione dan sa ayat la. Ki premie mo inn mansione dan sa ayat la? Allah. Se le nom Allah. Wa huwa, e li Allah subhanahu wa ta'ala, al-Ali al-Azim. De la nou pe trouve, ser frer, ser, enn de bann ayat pli fasil pou nou mazine ki Allah subhanahu wa ta'ala li ena le nom Al-Azim, se dan Ayatul Kursi. Sa nom la, ser frer, ser, li mansione nef fwa dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala dan nef plas dan Koran, li amenn li pou fer nou kone se enn parmi so bann nom. Nou finn sot Sourat Tawba la, parski sa li pa retourn lor le nom Allah, me li retourn lor Al-Arsh. Ser frer, ser, mo finn konn so signifikasion. Ser frer, ser, mo finn konn so mansion dan Koran, nou kontigne par nou dir ki vedir Al-Azim antan ki enn nom Allah. Me la, atansion. Nou pou retourn kelke mwa oparavan, kan nou ti koumanse, nou ti fer introdiksion. Ser frer, ser, nou ti presiz bien, dan kat plas ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, dan Soura Al-A'raf, dan Soura Isra, dan Soura Taha, dan Soura Al-Hashr, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Walillahil asmaul husna", e pou Allah bann pli bon nom. Tou sa bann nom la retourn ver kisannla alor? Ver Allah. Tou sa bann nom la retourn ver Allah. Me selman sa ki nou bizin konpran, se ki sa bann nom ki nou pe dir la, tou atase enn a lot. Wi. Sa bann nom la, ser frer, ser, tou atase enn a lot. Pa enn la, li retourn ver Allah koumsa mem, non. Li ena relasion avek sa lezot 98 ki ena la. Li ena relasion avek zot tou. Sa fini met li bien dan nou latet, parski atraver sa, nou pou al konpran kan bann savan, par exanp, dan tafsir Jami'ul Bayan, dan tafsir Jami'ul Bayan, Ibn Jarir rahimahullah, li dir, Al-Azim vedir li Allah, li finn dekrir limem par sa nom la. Ki pe dir par sa? Li finn dekrir limem par sa nom la. Ser frer, ser, Al-Azim. Answit, nou ena Al-Kabir, gran. Nou bizin fer enn diferans aster pou nou konpran sa savan la ki pe dir nou. Mo gagn portab dan mo lame, li pli mins ki enn papie mouslinn. Mo gagn portab dan mo lame, li transparan. Kan mo pas mo ledwa lor la, li pe donn mwa bann kiksoz ki mo pe demande. Mo get par deryer, inn ekrir Made in Japan. He, se bann Zapone la. Gran dimoun sa. Gran dimoun sa. Ser frer, ser, li posib sa dimoun ki'nn aranz sa la, li ariv la omwin. Zapone sa, li kapav kourt tou li. Li ariv la omwin. Me selman mo'nn dir li enn gran dimoun, wi, non? Mo'nn dir li enn gran dimoun. Bazan lor ki ete mo'nn dir li enn gran dimoun? Mo zwenn li, kan mo zwenn li, wi, ou enn gran dimoun selman, ou. Li pou get mwa, li dir, avek ki ou pe dir mwa gran, get mo oter. Pa pe dir ou, ou gran lakoz ou oter, me selman get ki travay ou fer. Get ki ou'nn fer. Ou'nn pran enn computer avek so telefonn, avek so kamera, avek so internet, ou'nn met li ladan la, be ou enn gran dimoun. Ou enn gran dimoun bazan lor ki ete, lor travay ki li'nn fer. Lor kalite ki li ena. Nou dir li gran, wi, non? Nou dir li gran. Li diferan avek enn dimoun ki pe rantre, mezir 1 met 98, kan ou get lestoma mem, kan ou get sa, nou pou dir li gran. Mo bizin get li kouma fer salam. Me selman lakel gran ki nou pe dir? Nou pe dir li gran fizikman. Se enn gran dimoun sa. To bizin fer tou parski ena gran dimoun pou pase ladan. Pa tro bes li parski ena gran dimoun pou pase ladan. Sa se gran fizikman, pa sa gran la ki nou pe dir. Sa premie gran ki nou'nn dir la, vedir konsernan fizik la, sa nou koz kabir. Me gran par travay, nou dir Al-Azim, par bann kalite. An dot mo, sa savan la kan pe dir nou, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn dekrir limem, ser frer, ser, se nou pran li. Se nou pran li, tou bann lezot nom Allah subhanahu wa ta'ala ki nou kone, aplik sa nom la ladan, Al-Azim. Nou kontigne, nou vinn avek plis detay la. Ibn Athir, enn de bann savan, li dekrir sa nom la par li dir, selwi ki so kapasite finn sirpas bann lespri. Nou lespri pa arive konpran. Al-Azim, se sa. Selwi ki so kapasite, li depas lespri dimoun. Apartir de la, nou koumans explike ki vedir Al-Azim antan ki enn nom Allah. Ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala, li Al-Khaliq, wi, non? Li enn le kreater, wi, non? Wi, li enn le kreater. Me selman kan nou get bann kiksoz ki li finn kre, pran li, get sa lesel la. Konbien tan li pe tini san kolonn la? Konbien tan sa lesel la pe tini san kolonn? Eski nou trouv ena ki dekalaz ladan? Be sa kreater ki'nn fer sa la, ki kalite gran kreater sa? Ou trouve kot gran la vini aster? Get mo mem mwa, insan. Mo ledan kase, mo ledan pouri, mo fer plonbaz, mo met enn kouronn lor ledan la, si li'nn kase, mo fer drese, me selman personn pa pou kapav retourn mwa enn ledan, ser frer. Kifer? Parski selwi ki finn donn mwa sa ledan la, be ki kalite gran li gran alor, ki personn pa kapav fer enn travay kouma li. Mo lizie pe afekte, ser frer, ser. Zot tou pou vini pou ed mwa, zot tou met latet ansam, bon, nou fer lazer, bon, nou donn ou linet, oubien ou servi tel, tel kiksoz, ok, me eski ena kikenn pou kapav retourn mwa enn lizie parey? Be ki kalite gran li gran, selwi ki finn donn mwa sa lizie la koumsa, ser frer? Apartir de la, mazinn tou bann nom Allah. Nou pran enn lot nom pou nou konpran. San okenn dout, Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, eski li enn pardoner, wi, non? Nou tou kone, alhamdulillah, li Al-Ghafour. Me selman, pran li bien. Dan soura 85, soura Buruj, Allah subhanahu wa ta'ala, kan pe koz lor evennman soura Buruj, kan li koumans sa soura la par li dir, "Was-sama'i dhatil buruj." Ofet, sa soura la, ena enn listwar ki vinn avan, me selman, ser frer, ser, nou pran bout ki avek nou, se kan sa lerwa la finn trouv boukou dimoun pe amenn iman dan so basti, dan so landrwa, li fer enn dife, an-nari dhatil waqud. Li fer enn dife ki tou bann ki dir zot krwar dan Allah, li pous zot ladan, tou san exsepsion. Li pous zot ladan. Ser frer, ser, enn mama vini avek so bout baba. Li debout, li ezite. Sa zanfan la koze. Se trwaziem zanfan ki koze dan tipti. Sa zanfan la koze. Li dir, "O mama, sote, sertennman to lor laverite." Sa mama la sote. Dan so lame, ou kone ki ena la? Ena enn zanfan. Sa dimoun la inn touy kisannla? Li'nn touy bann ki dir, "Allah, pena okenn ilah exsepte li." Li pe touy tou sa bann la la. Ser frer, ser, nou amenn sa dimoun la la. Nou poz li dan Plaine Verte. Nou dir bann la koumsa, "Ey, la limem ki'nn touy sa bann dimoun la." Ki nou fer ar li? Ki nou fer ar li? Eski pou ena mo pou dekrir ki bann la pou fer li? Sa nou insan, sa nou insan sa. Me get Allah subhanahu wa ta'ala ki dir dan Surah Buruj, "Innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minat." Bann ki finn teste, finn fer dito, bann krwayan e bann krwayant. "Thumma lam yatubu." Answit zot pa repantir, "falahum adhabu jahannam." Zot pou gagn pinision Jahannam. Kan? Kan zot pou gagn pinision? "Thumma lam yatubu", si zot pa'nn repantir. An dot mo, Allah pe atann sa lerwa la repantir, wi, non? Allah pe atann li repantir pou pa pini li. Ki grander pardon la? O Allah, sa dimoun la, to pe atann li dimann twa pardon pou to pardonn li? Wi, ser frer. Allah pe atann li dimann li pardon. Parski li met kondision. "Thumma lam yatubu", si li pa repantir, a se moman la ki li gagn sa pinision la. O Allah, be sa kalite dimoun la to pardone, be ki kalite gran pardon to ena? De la nou pe konpran Al-Azim kot vini. Li Azim dan so pardon, wi, non? Be ki kalite gran pardon sa? O Allah, be ki kalite gran pardon sa? Ser frer, ser, mo pa'nn tro konpran li. Nou pran li dan not fason aster. Si dir mwa Faraon, selwi ki'nn vini, dir, "Ana rabbukumul a'la." Mo mem zot Rab ki lao la. Imazinn nou pran enn ti baba, enn zour, lakour enn garson koup so likou. Kisannla ena kouraz fer sa? Samem ki Faraon inn fer la. Samem ki Faraon inn fer la, ser frer. Li pa'nn atann zanfan la grandi nanye. Li koup likou sa zanfan la. Ser frer, ser, kan Jibril alayhis salam vinn avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir li, "O Muhammad, si to ti trouv mwa zour ki lamer pe ferme, Faraon ti ladan, kouma mo pe pran labou, mo pe met dan labous Faraon. Atansion, li demann Allah pardon, fa yudrikuhu rahma, Allah gagn pitie pou li." Subhanallah. Ziska pou enn Faraon, sa Rab la ti pou ena pardon. Me selman Jibril alayhis salam ki fer, li pran labou, li met dan labous Faraon pou li pa res li demann pardon. Ser frer, ser, Jibril alayhis salam konn Allah, wi, non? Li konn grander pardon, pitie Allah, wi, non? Se pou sa ki li azir dan sa fason la. Li konn grander pitie sa Rab la. Sa Rab la ti pre pou pardonn enn Faraon, wi, non? Nou pe konpran le nom Al-Azim se kwa? Al-Azim, li pa aplik zis dan sa nom la limem li. Me nou pran Al-Azim, ser frer, ser, pran li, aplik li dan tou bann lezot nom. Nou pou trouv grander sa Rab la. Nou pou trouv kan pe dir nou, Allah subhanahu wa ta'ala, li Al-Halim, vedir enn kikenn ki retarde, li pa prese pou pini, met le nom Al-Azim ladan. Vedir demin, mem nou pe trouv bann Zwif pe azir dan sa fason la, Allah subhanahu wa ta'ala pe retard zot. Wi, ser frer, li pe retard zot. Atansion, demin kikenn anbras Islam ladan. Parski ena zot sape avek zour Qiyama, sa pena dout, pena zot sape. Be si demin, ki plito? Nou touy zot aster la, oubien demin li vinn enn mousalman? Antan ki enn krwayan, nou bizin gard lespwar ki demin, si li vinn enn mousalman, li ena iman, sa pli bon pou nou ki azordi nou touy li. Be se sa Al-Halim. Se sa Al-Halim, ser frer, ser. Nou, nou pe trouv bann la net fer sa, me Al-Halim, li lekreater, li. Li, so fason, so prinsip ki amenn lor later, li diferan avek nou, avek nou insan. Me sa ki avek nou, se Al-Azim. Se pou sa, aster nou retourn avek premie parol ki sa savan la finn dir, Ibn Jarir rahimahullah, li dir, atraver sa nom la, Allah subhanahu wa ta'ala finn dekrir limem. Wi, li finn dekrir nou kan pe dir nou koumsa, mo pe asize dan lakaz, personn pa kone, mo larm pe koule, "O Allah, fer sa pou mwa, o Allah, fer sa pou mwa." Ki kalite dousman mo pe koze? Allah tann mwa, wi, non? Allah tann mwa. Me ki kalite grander so tande ete alor? Ki kalite gran sa? Mo'nn dir sa dousman, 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 personn pa'nn tande. E li tann mwa. Me ki grander sa tande la ete alor? Pran li lor tou bann kiksoz, ser frer, ser, lor tou bann nom, bann kalite ki sa Rab la ena, pran Al-Azim, aplik ladan aster. A se moman la, mo pou konpran kan pe dir, "Subhana Rabbi Al-Azim." Gloire à toi, o mo Rab Al-Azim. Al-Azim dan ki ete? Dan tou bann kalite ki to ena, o Allah. Vreman to gran dan sa bann kalite la. Pou enn selwi ki ena iman, ser frer, ser, ki lefe sa fer lor nou kan nou kone Allah subhanahu wa ta'ala Al-Azim? Enn, se sa ki nou fek site, vedir dan tou so bann kalite, nou bizin kone ki Allah subhanahu wa ta'ala Al-Azim ladan. Dan tou so bann nom, dan tou so bann kalite, so pitie, so moulk, so rwayom. So rwayom, nou pa dir, "Lillahi mulku samawati wal ard." Pou Allah, rwayom ki ena dan later, dan lesiel. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone dan enn hadith qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala dir, pran depi premie dimoun ziska dernie dimoun. Vedir pran depi Adam alayhis salam ziska sa dernie dimoun ki vinn lor later la. Vedir li ena iman, li pena iman, li enn dimoun, amenn li la. Zot tou ti lor atqa rajulin minkum, atqa qalbin rajulin minkum, lor leker pli pir ki ena. Fer li koumsa, nou tou ti koumadir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Nou tou. Vedir tou le lindi, zedi nou gard roza, 13, 14, 15 nou gard roza, nou pa rat okenn namaz an jamaat, nou fer tou nou sounnat, tou sa la, ser frer, ser, nou tou pe fer koumsa la. Sak 3, 4 zour nou terminn enn Koran, tou sa la nou fer. Mo pa pe koz zis bann ki dan masjid la, tou dimoun ki existe lor sa later la ti koumsa. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ma zada fi mulki shay." Sa pa ti pou ogmant nanye dan sa ki mo ena. Subhanallah. Si nou tou ti pe amenn enn lavi koumsa, Allah subhanahu wa ta'ala dir, sa pa ti pou ogmant nanye dan sa ki mo ena. Wallah, be ki grander sa ki to ena alor? Wallah, sa ki to posede kom mulk, kom rwayom, be ki to ena koumsa? Ki si nou tou ti pe viv dan lobeisans parey, sa pa ogmant nanye dan sa ki to ena, be ki to ena koumsa, wallah? Ki to ena koumsa? Se sa Al-Azim, ser frer. Premie lefe ki sa fer lor nou iman, nou pran sa non la, nou aplik li lor tou bann lezot non. Deziem, ser frer, ser, se kwa? Se nou manifeste grander Allah. Wi, nou, kan nou pe dir Allah li Al-Azim, li gran, nou konpran, aster kan nou pe dir gran, se pa gran kabir, be kouma nou fer avek sa? Manifeste li. Enn, aksepte tou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou. Aksepte tou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou par sa bann lezot non la. Par sa bann lezot kalite la, Allah inn dir nou li tande, Allah inn dir nou li trouve, Allah subhanahu wa ta'ala inn dir nou li etabli li lor so tronn, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou tel, tel kalite, be nou aksepte li. Parski pena personn ki kapav dekrir nou Allah, eksepte limem. Kouma nou kapav montre grander Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser? Mansionn so bann non dan tou nou bann parol, tou nou bann aksion. Wi, mo met lakle dan loto, mo fer kontak, mo met kontak, bismillah. E to'nn resi fer sa, alhamdulillah. Demin ki ou fer? Demin, inshallah. Manifeste sa, ser frer. Manifeste sa. Kan mem avek enn non-mizilman, ki to'nn dir la? Non, mo'nn dir twa, to'nn dir mwa, mo'nn bien fer sa travay la. Ofet, tou grander pou sa ki lao la. Manifeste grander Allah. Fer li vinn vivan dan nou lavi toulezour. Mo fini kwi, mo fini, bismillah, pran li poz laba. Bann la vini dir mwa mo manze bien. Alhamdulillah, mashallah. Mansionn sa non Allah la. Pa zis, ki ti ha? Be to pa pe rekonet ofet se Allah ki finn ed twa pou to fer sa. To pa pe rekonet Allah subhanahu wa ta'ala so grander kan li finn donn twa enn tigit lintelizans pou to resi fer sa. Donk, ser frer, ser, enn de bann fason ki nou manifeste li, se ki nou les sa non la lor nou labous. Tou kiksoz ki arive, nou mansionn, nou atas li. Mem nou pa konn li an arab, dir li, be si Allah oule. Bon, sa ki Allah deside. Ale, mo get enn kou si mo kapav par lord Allah. Les sa non la. Sa se enn de bann fason ki enn krwayan, ser frer, ser, li manifeste sa ki Allah subhanahu wa ta'ala ena kom grander. E parey koumsa mem, li obeir e onor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Ki fer, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura 4, soura Nisa, ayat 64, "Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah." Pena okenn profet ki Allah inn anvwaye, eksepte ki nou bizin obeir li par la permision d'Allah. Vedir lobeisans Leprofet, se enn de bann fason ki nou montre grander Allah, ser frer. Lobeisans Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se enn de bann fason ki nou montre grander Allah subhanahu wa ta'ala. E parey koumsa mem, onor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan soura Fath, ayat nimero 9, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Litu'minu billahi wa rasulih," pou to ena krwayans dan Allah ek so mesaze, "wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu," pou to onor sa profet la, "wa tusabbihuhu bukratan wa asila," e pou to fer montre grander Allah subhanahu wa ta'ala lematin e leswar. Me selman sa ki avek nou, se kwa, ser frer, ser? Nou montre respe, nou montre loner sa profet la, par ki ete? Par proklam sa kiksoz la. Par proklam sa kiksoz, be ki to fer sa? Mo profet inn fer sa. Tou kiksoz ki mo fer, be ki fer to fer sa? Be profet ti fer sa, non? Mo dir, mo dir, mo pa onte pou mo dir, mo profet ti fer sa. Se enn de bann fason ki nou onor sa profet la, se enn de bann fason, ser frer, ser, nou montre grander Allah subhanahu wa ta'ala. Ser frer, ser, enn de bann fason ki enn krwayan, li montre grander Allah subhanahu wa ta'ala, se mo rant dan enn landrwa, mo pa konn personn laba. Ena mizilman reste par isi, e bann la pa pe konpran ki mo pe dir. Mo asize, mo reflesi, enn kout mo tann azan. Mo tann azan. Kouma mo tann azan, ki mo imazine? Vedir bizin ena masjid laba, bizin ena Bizin ena mizilman. Pourtan, personn pa'nn vini, inn dir mwa, be si to tann azan est égal à un muazzin, li vinn otomatik, wi, non. Sa pou mwa, pran li mem pou enn kafir. Mem pou enn kafir. Kan enn kafir tann enn azan, li fini kone ena mizilman par isi, wi, non? Li fini kone ena mizilman. Kouma nou apel sa? Se sa mem ki an arab nou apel sha'airullah, bann sign d'Allah lor later. Sha'air. Get parey koumsa mem si nou dir Makka. Kouma nou tann Makka, mem enn kafir kouma li tann Makka, ki li mazine? Ayo, sa bann mizilman la sa. Pourtan pa lavil la ki avek nou, se zis sa plas sakre ladan la. Zis sa plas sakre la. Makka se enn lavil. Se enn lavil. Me selman sitan li finn fane ki kouma tann Makka, dime nou pe koze, nou dir Arafat. Ki ena arive Arafat? Hajj? Kisannla pou al mazinn? Oh, ou ti pe koz prezidan Palestinn? Personn pa mazinn sa. Fini sa, Arafat fini mor. Me selman kouma koz Arafat, li souzantandi, to bizin enn relasion o Hajj, Mina, Muzdalifa. Se sa mem ki nou apel sha'airullah. Sa bann kitsoz la, ser frer, ser, parmi bann pli gran sha'airullah ki ena lor later, se kouma namaz, salat, zakat, roza. Se bann sha'airullah. An dot mo, nou fer li, bann lezot kan gete, fer zot mazinn Allah. Nou le konpran dan ki fason? Imazinn nou, sa non-mizilman ki res akote la, tou le gramatin Fajr, li trouv sa masjid la ranpli kouma li trouv dan Ramadan. Tou le gramatin li trouv sa. Ki ariv li? Imazinn mwa, dan mo travay, sa non-mizilman la, kouma li trouv inn ariv 1h mwin 20, li get mwa laba. Li trouv mwa koumans pak, koumans, kote, non, mo pran mo ler dezene la. Tou letan to pran 1h mwin 20, wi, parski mo al lapriyer anmemtan. Mo al namaz enn sel kou. Pa enn zour, pa de zour la, depi li rant travay, li koumsa sa dimoun la. Ki arive? Imazinn nou, ser frer, ser, dan sa fason la mem, zakat ti ete. Dan sa fason la mem, roza ti ete. Vedir nou pa atann zis enn moman pou fer li. Se bann aksion ki nou amenn li dan nou lavi toulezour. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, ser frer, ser, dan soura Hajj, ayat 32, "Dhalika wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub." E sa se pou bann ki yu'azzim, ta'zim, zot fer vinn gran. Se bann ki fer sa grander, sha'airullah. Vedir namaz la, ou trouv li dan ninport ki plas li ete lor later. Allahu Akbar. Li montre kouma enn kikenn trouv li pe fer namaz, se enn mizilman sa. Sa li pe fer namaz. Kan trouv li dan sa postir la, personn pa mazine, sa lerman li divan mwa san lagazet. Li pe, non, sa li pe fer roukou pou Allah sa. Sa, dan sa fason la, sa dimoun la ki'nn arive, atraver so aksion, li pe fer bann la mazinn Allah. Li pe fer lezot mazinn Allah subhanahu wa ta'ala. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, pe montre nou dan sa ayat la, sa bann aksion la pou bann ki yu'azzim sha'airallah. Zot fer bann sign Allah subhanahu wa ta'ala vinn vivan. E parey koumsa mem, ser frer, ser, kan nou get dan soura Haqqa. Dan soura Haqqa, Allah subhanahu wa ta'ala, ayat 30 ziska 33, li pe koz lor pinision. Khudhuhu faghulluh, pran li, antrenn li. Thumma al-jahima salluh, answit zet li dan lanfer. Thumma fi silsilatin dhar'uha sab'una dhira'an faslukuh, atas li avek 70 lasenn. 70 lasenn, antrenn sa dimoun la, pran li zet dan lanfer. Premie kestion ki pou vini, ki li'nn fer? Ki li'nn fer? Innahu kana la yu'minu billahil azim. Li pa ti ena krwayans dan Allah. Allah se kisannla? Al-Azim, sa gran Allah la. Li pa ti ena krwayans ladan. Li pa ti ena krwayans dan sa gran Allah subhanahu wa ta'ala la. To pa ti ena krwayans ladan, get to rezilta. Get to rezilta. Ser frer, ser, get gravite kan enn kikenn pa konn grander Allah subhanahu wa ta'ala. Kan nou pa konn grander Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, pa pou ena pli gran perdan, eksepte sa personn la. E alafin, ser frer, ser, alafin, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn pou fer tasbih, par li dir, konsernan dan roukou, "Ala wa inni nuhitu an aqra'a al-Qur'ana raki'an aw sajida." Sertennman, finn anpes mwa pou lir Qur'an, ki li swa dan roukou oubien dan sijda. Fa amma ar-ruku', kanta roukou, fa azzimu fihi ar-Rabb. Fer ta'zim, montre grander to Rabb. Vedir kan to dan roukou, dir sa parol la avek enn kontantman, avek enn konviksion, avek enn devosion, avek enn form d'adorasion, to dir, "Subhana Rabbi al-Azim." Al-Azim. Gloire à toi, ô mo Rab, Al-Azim, celui qui est grand. Tou to bann kalite gran, o Allah. Res dir sa parol la. Res dir sa parol la. Fer mo andan resanti grander Allah subhanahu wa ta'ala. Se sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou. Ant braket, nou dir, ser frer, ser, nou kontign hadith la, "Wa amma as-sujudu fajtahidu fihi ad-du'a." E kanta dan sijda, kontign fer bann dua. Fer bien atansion, imam kantite long li pe fer roukou, pa fer okenn dua dan roukou. Imam kantite long pe fer roukou. Nou pe koz lor qiyamul layl. Dan Ramadan, kan nou pe fer qiyam, parfwa, "Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim," imam pe tarde, "Rabbana atina fid dunya." Nou koumans fer dua. Non, se zis dan sijda ki nou fer dua. Dan roukou, nou res avek "Subhana rabbiyal azim." Nou res avek sa parol la. Me se n'est que dan sijda ki nou amenn dua, me nou retourn avek le pwin ki avek nou, ser frer, ser, roukou, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amenn li kom enn lord, li dir, "Fa'azzimu fihi ar-Rabb." Ar-Rabb. Se pou sa ki nou dir dan roukou, "Subhana Rabbi", parski enn lord depi Leprofet sa. Fer grander, proklam grander to Rab, Al-Azim. Fodre kan mo pe dir sa, ser frer, ser, mo dir momem, get ki kalite dousman mo pe dir sa. Allah pe tande, wi, non? Me kalite gran li gran sa. Letan mo pe fer roukou, mo tousel dan lakaz, personn pa la, dan lasam ferme. Allah pe trouv mwa, wi, non? Me ki kalite gran li gran sa Rab la. Allah kone mo'nn fer sa, wi, non? Me ki kalite gran so konesans, koumsa mem. A sak fwa ki mo pe fer roukou, ser frer, ser, mo mazinn Allah subhanahu wa ta'ala se kisannla. Answit, kan mo dir Subhana Rabbi, kan mo pe dir Al-Azim, mo pou al trouve ki kalite vreman mo tipti konpare avek azamatillah, grander Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, lot semenn nou kontign lor lenom Ash-Shakir.